Санкт-Петербург отон былыр-былыргаттан кинигэҕэ даҕаны киинэҕэ да көстөрүнэн наһаа кыраһыабай куорат. Биһиги наһаа астынныбыт. Дуораан ансаамбылбыт 2011 сылтан саҕаламмыта. 24 киһи сылдьар. Эр дьон уонна дьахталлар холбоһуктаах ансаамбыллара буолар. Биэс аныттан тахсыбыт саастаах дьон манна кытталлар уонна дьарыктаналлар. Финляндский вокзал таһыгар баар концертный зал диэн сүрдээх улахан, наһаа үчүгэй оҥоһуулаах, араас сырдык колонналардаах, люстралардаах дьиэҕэ биһиги концертаатыбыт, күрэхтэстибит уонна онтубутун эмиэ наһаа сөбүлээтибит. Аан дойдутааҕы куонкуруска кыттаммыт лауреат буолбуппутуттан наһаа үөрдүбүт, ынырык астынныбыт уонна кэлэр да өттүгэр онно-манна оннук-маннык фестивалларга кыттыахпыт диэммин эрэнэбин. Ансамблга кыттыһар диэн хаамай дьол буоллаҕа дии. Дьону кытта алтыһаҕын, киэҥ эйгэҕэ сылдьаҕын, сири дойдуну көрөҕүн. Ырыа диэн киһи дууһатын аһар, киһини чэпчэтэр дии саныыбын. Ырыа диэн ото киһи олоҕун аргыһа буоллаҕа дии. Аара сөбүлүүбүн, бэйэм олох кулууптан арахпаппын, киэһэ эттэ буолла да, эт аҕыс диэки биирдэ дьиэбэр тиийэбин. Ырыа диэн хаамай киһи кутун өрө көтөҕөр, киһи үөрүүтэ өссө үксүүр. Мероприятиеларга активнай кыттаҥҥын олоххун сэргэхситэҕин. Мин Санкт-Петербурга 1972 сыллаахха кэлэ сылдьыбытым урут. Эдэр эрдэхпинэ билиэн онтон бу хааһаран баран кэлэн баран дьэбии олаха хаҥа харахпына көрдүм. Санкт-Петербурга быйыл хаҥырттым. Атын куортага сылдьыбытым эрээри куораты наһаа көрдүм, онно наһаа үчүгэй эбит, наһаа красивый эбит. Наһаа красивый куорат эбит. Серый куорат диэбиттэр, аны куобатах эбит, барыта красивый баҕайы.